Юйге да игилик, ингир ахшы болсун, багъалы шуёхларыбыз. «Къонакъда» деген кезиулю бериуюбюзню бюгюн Мызыланы Исмаил бла башларгъа сюебиз. Исмаил, бу джангы бериу боллукъду, хар джолдан телевизоргъа къарагъан адамла, ма муну бла тюбейик, муну юйюнде болайыкъ деген сагъатда, ала бла бирге биз бола турлукъбуз да. Биринчи сенден башлагъаныбыз, ол да ансдан тюйюлдю. Сау болугъуз. Тюркде мени китабым чыгъаргъа керек болуп деп, алай айтхан эдинг. Ол чыкъгъанын эшитгенбиз да, биринчи сылтауларыбыздан, эм башы да тюйюл эди, аны да бир кёргюзтюрме деп келгенибиз да аны бла байламлы эди. Эм да аны юсюнден бир къауум сёзле айтсанг эди. Да, ха, ол джол айтханымча, аллын мында мени бир китабым чыкъгъан эди, 86-чы джылда. Бу эрттеги тюрк миллетлени, Кавказ тийресинде джашагъан тюрк миллетлени эрттеги тарыхларыны юсюнден деп. Энди ол китабны уа тюрк миллетли къраллада кёчюргендиле. Орта Азияда, Азербайджанда, Татарда, Башкирде билелле, бек сюйюп окъуйла. Сора аны уа Стамбулдан кёчюрюп бизге джиберигиз, мында чыгъарыр эдик деген элле да, аны себепли айтхан эм ол джол. Мени бу арт кезиуде китапларымда тюрк миллетлени джашагъан джерлери, эм алгъа къалайда къуралгъанларыны юсюнден джангы былай бир кёз къарамым барды да, аны блады бютеу бу сагъатда арт кезиуледе ишлегеним. Эрттеги тюрк миллетле бу Итил суу бла Урал сууну ортасында, степледе, алайда къуралгъандыла деп, аллай, Ол оюмгъа сен кесинг келесе. Ол оюмгъа келгенме да, аны юсюнден да бу арт кезиуде мени джазгъан юч-тёрт китабым да. Ма ол Стамбулда чыгъарыкъды деген китаб а буду. Аты да эрттеги тюрк миллетлени къалай джаратылгъанларыны юсюнден деп аталайды. Муну Стамбулда «Тюрк дуниясы» деген аллай бир ассоциация барды да, ала чыгъаргъандыла кеслерини, тюрк тилде. Ал сёзюнде ол «Тюрк дуниясы» деген организацияны таматасы профессор Туран бей Язгъан джазып, кёчюрген да азербайджанлы профессор Алияров бла Абдуллаев этгендиле. Ма алай бла бу китабчыкъ бусагъатда къолумда эки-юч немеси барды. Сигнальный дейле, аллай экземплярлары келгенди да, ма бу китаб аны юсюнденди. Ну, джангыз бу китаб да тюйюл бусагъатда, мындан сора да. Андан сора да чыкъгъанын эшитгенбиз. Къарачайда да чыкъгъан китабынгы юсюнден да айтсанг эди. Бу китабдан сора Къарачайда Къази Лайпанов деп белгили илмучубуз барды. Илму къуллукъчу, Карачаевский пединститутда ишлейди. Ол бла, аны бла бирге тюрк миллетлени къалай джаратылгъанларыны юсюнден деп, аллай бир китабчыкъ джазгъан эдик да, ол да кёп болмагъанлай, ма, 2 ай да болмайды, Черкесскеде чыкъгъанды ол китаб да. Бу китабчыкъны да бек сюйюп окъуйла, ол биягъында айтханым тюрк миллетли къраллада, энди бусагъатда джангы къралла къуралгъан себепден, къыргъызда, къазакъда, татарда, башкирледе, ма аллай неме китабды. Бу китабчыкъда бизни уллу немебиз да барды, картабыз да барды. Стамбулда чыгъады «Тюрк джуртлары» деген журнал. Ол журналда уа бютеу тюрк миллетлени къалайда, дунияны башында къалай джайылгъанларыны юсюнден аллай бир карта барды да, аны да салып, бу китабчыкъда аны да чыгъаргъанбыз. Ну, андан сора уа, ну, биле да болурла кёбюсю. Бу алгъаракъ чыкъгъан. Бу алгъаракъ чыкъгъан, ха, 91-чи джылда окъуна чыкъгъан эди. Бу Къарачай бла Малкъарны историясы, культурасы 13-чю бла 18-чи ёмюрлени арасында миллетибиз къалай джашагъан, не бла кечиннген, къаллай миллетле бла хоншулукъда джашагъанды, шуёхлукъда, деп, аны юсюнденди бу китап а. Ма алай бла кечиндире барабыз заманыбызны, Аскер, бу арт кезиуледе. Бусагъатда уа не бла кюрешесе? Ну, не джангы ишле бла заманынгы бёлесе? Бусагъатда да кече-кюн демегенлей, къолумдан келгенича кюрешеме. Кёп болмагъанлайына, неме, Джуртубайланы Махти бла «Къарачай-малкъар халкъны историясы бла культурасы» деген аллай бир китап джазып, басмагъа хазыр этгенбиз. Энди ол китапны, ну, былай, не, школда окъугъанла, училищеледе окъугъанла, университетде бийик билим алгъанла да тарыгъалла. Кесибизни халкъыбызны юсюнден не учебнигибиз джокъду, не бир тарыхны юсюнден кесибиз окъурча, билирча аллай китабыбыз азды деп тарыгъалла дегендиле да, аны бла байламлы бу китапны джазып, хазыр этип, басмагъа, ма бу 2-3 кюнню ичинде берирбиз деп турабыз. Андан сора энди бу китапны да дагъыда къарачай-малкъар халкъны къалай джаратылгъаныны юсюнден дагъыда бир китабым хазырды. Бу эки китапны мен энди келир джылыбыз, 94-чю джыл, бизни джерибизден къыстап, Орта Азияны степлерине къыстап ийгенлерини себепли ол репрессияны 50 джыллыгъы болады да, анга атап джазар эдик деп алай, умутум алайды. Къалай-алай болса да, къыйынлыкъ кюнлерибиз кёп болгъан халкъыбызны, 50 джыл озду андан бери. Ол да палах юбилей болса да, аны да белгили этерге керекди ёсюп келген тёлюге деп, бу эки китапчыкъны алай неме бла чыгъаралсакъ деп умутубуз алайды. Андан сора дагъыда бир китапчыгъым бар эди. Аны уа кёп болмагъанлай кючден тапханма кесин да. Къабарты бла малкъар халкъланы тарыхлерини, культураларыны юсюнден учительлеге, окъуучулагъа аллай бир пособие деп, кеси да гитче китапчыкъды, ну, суратлары, немеси кёпдюле. 3 джыл болад бу. Былайда да не эсе бир зат джазылып турад. Не дейди? Ну, бу утверждено к печати деп, 90-чы джылда окъуна рецензиялары да, хар нелери да хазыр болуп, бек кёп суратлары да барды. Кеси да бек, былай, иги китап боллукъ эди деп умутум алай. Ну, болса да, бир ары эте, бир бери эте, бири биринден бирине ие, алай эте кетип, артда уа кючден тапдым, тас этип къойдула деп да бир неме этип, джарсып, сора кёп болмагъанлай, ма бир 4-5 кюн болады. Къоюгъуз, андан эсе къолумда турсун деп алып къойгъанма артха. Амал болса, бир заманда бир чыгъар ол да. Ма анда да дуния бла бир къалаларыбыз, кешенеле, орта ёмюрден къалгъан кешенелени, шыякыланы ичинде табылгъан байлыкъларыбыз, хазнабыз. Ала да боллукъ элле, бек иги китапчыкъ да боллукъ эди, билим да берир эди сабийлеге деп умутум алай эди. Ма аны бла кюрешгенибиз бусагъатда, аны блады, Аскер. Исмайыл, бир да болмагъанча къаты ишлейсе. Хар заманда да ма бу затларынгы китапла болуп барыбыз да кёрейик, кёрген да этип келебиз. Ма сени бу китапланы юсюнде ишлегенинг бла байламлы аллай бир соруум барды. Ол мени соруум тюйюлдю, хар бир таулу да джюреги сыннган этеди. Сёз ючюн, сиз ол келген халкъладансыз деген сагъатда, тышында анда-мында эшитиле турады. Ол къалай эсе да эришими кёрюнеди. Къайсы бир таулуну да джюреги сынмай амалы джокъду. Къачандан бери джашайбыз. Биз, сени айтханларынга кёре, буруннгулу халкъбыз дейсе. Сен къаллай патыуала келтирликсе, биз буруннгулу халкъ болгъаныбызгъа, эртдеден бери ма бу тауланы ичинде джашагъаныбызны юсюнден? Эм да ол патыуаларынг келиб къайры тиелле, неге базыныб айтаса сен аны? Аскер, бу соруу кимни да къыйнарыкъды, кимге да ачыу тиерикди, сен гитче халкъса, сен кёчюб келген халкъса деб айтсанг, кимге да ол къычыуун тиерик тюйюлдю. Бизни халкъыбызгъа уа бютюн да. Нек десенг, бу сагъатлада Ара Кавказны алсакъ, сёз ючюн, Терк башындан Къобан башына дери. Туура алайчыкъны алыб окъуна къойсакъ, Казбек бла Минги тауну ортасына алыб къойсакъ окъуна, бизни халкъыбыздан тереннге кетген тарыхы болгъан бу сагъатлада былайлада халкъ джокъду. Эм тереннге кетген тарыхы болгъан халкъ таулу бла къарачайлы халкъдыла. Нек деб сорургъа керекди да. Биринчиден, къаллай патыуала болады халкъны тарыхыны теренлигине? Джерлени атлары, сууланы атлары, ол бири. Археология белгили экиси. Тилни байлыгъы, ол да бири, этнография билимлери, ол да бир башхасы. Аланы барын да бирге тийишдириб къарасанг, бизни халкъыбыз аллай бир былайлагъа кечден келген халкъ болсала, Минги таугъа Минги тау деб неге атагъандыла? Къобан сууна Къобан деб бизге дери неге атамай тургъан киши? Не джангыз бир чыраннга, не Минги тауну чыранына, не Тонгуз Орун башына, не Къаштан таугъа, не Дых тауну чыранларына, не ол тауланы атларына бир ат неге атамады киши? Кёрмейми элле ол тауланы? Кёре элле да, ат а нек бермей элле? Сёз ючюн, Терк башы дедим да биягъында. Терк суугъа, кеслерини тиллеринде ол суугъа ат нек бермедиле башха миллетле? Бизден эртте келиб, бизден да буруннгулу халкъла эселе. Бюгюннге, бюгечеге дери Терк суу деб нек туралла бу тёгерекдеги халкъла ол суугъа? Мен тюнене келиб атагъынчы дери не ишлеб тургъан элле деб сорсам а, не айтырыкъдыла? Сёз ючюн, Шимал Кавказны беш сууу барды. Терк башы, Череги, Чегеми, Бахсаны, Малкъасы. Къобанны айтмай окъуна къояйыкъ. Бу беш суу бирге тюшген джер. Екатериноградский деб станица барды. Ол беш суу бирге тюшген джерге 17-чи ёмюрде окъуна ингилизли джолоучула, оруслу алимле келиб, Бештамакъ деб айтадыла былайда джашагъан халкълагъа, ол сууланы тюшген джерлерине. Ол Бештамакъ дегени беш сууну тюшген джери деб, ала кеслери айталла, кёчюрген да кеслери этелле ол сёзню. 17-чи ёмюрде. Хау, Бештамакъ деб. Алайгъа киши ат нек бермей турады? Акъбаш деди, Къызбурун деди, Бештау деди. Ол археология, ол къазгъан джерлерден чыкъгъан. Энди археологиягъа къарайыкъ. Биягъында да айтхан эм, эрттеги тюрк миллетли биринчи кере Алтайда угъай, бусагъатда айтханларыча, илмуда. Урал бла Джайыкъ суу дейле, Яйыкъ деб туралла, анга да Джайыкъ деб. Ол да Яйыкъ деб кеч тюрк тилледе джолгъа ёл дегенча, Джайыкъгъа Яйыкъ дегенча. Бизни тилибиз дж бла келген тилди да, тюрк тиллени эм эрттеги тиллериди. Къыпчакъ тил да тюйюлдю бизни тилибиз. Къыпчакъла ё бла сёлешелле. Ёкъ дейле, ёл дейле, йыл дейле. Къумукълулача. Хау. Къумукълула сакълагъанла аланы тиллерин десе. Къумукълулача, къырым татарлача. Биз а жокъ дейбиз, жыл дейбиз, зауукъ дейбиз. Ма алай бла Жайыкъ бла Итилни ортасында алайда орун алып тебирегенди бютеу тюрк миллетлени культуралары. Алайдан а Алтайгъа да жайылалла, алайдан а Кавказгъа да жайылалла. Шимал Кавказгъа. Ма ол жайылгъан заманлада Быллымда, ол не заманда болгъан? Ол бусагъатдан айтып тебиресек, 6000 жылгъа жууукъ заман болгъанды ол. 6000 жыл, 600 угъай, 6000 жылгъа къара заманлада жайылып тебирегендиле бизни тюрк миллетли ата-бабаларыбыз. Ол тюрк миллетли ата-бабала бла кавказ тилли миллетле бирге къошулуп, 6000 жыл мындан алгъа къошулуп тебирегендиле да, ма ол замандан тебирегенди бизни къуралыш тарыхыбыз. Быллымда табылалла аллай археолог белгиле, Лачин Къаяда, Шалукъа жер немеде, Кишпекде, ол да бизни сёзюбюз, Акъбашда, ол да бизни сёзюбюз. Ма былайчыкъда, былайда бу къурулушчуланы немеле, дворецлери барды да, дворец строителей. Ма алайчыкъда окъуна табылыннган бизни эрттеги археология белгилерибиз. Андан сора былайда Затишьеде Нальчикский могильник деп болгъанды. 6000 жыл мындан алгъа ёлген адамланы алайда асырап болгъанды да. Аланы ичинде табылалла ол эрттеги былайлагъа кёчюп келип, былайда орун алып тебиреген эрттеги тюрклени ата-бабалары. Ол да бир археология белгили. Ма алай бла, аллай затла бла. Сау бол. Айтам, айтхан. Заманыбызны къысхалыгъы болмаса, ол патуаланы келтирилген кёрюнюп турады. Андан арысында да. Сора бу миллетлени, сёз ючюн, алан дейбиз, ас дейбиз, къыпчакъ дейбиз, гун дейбиз, хазар дейбиз. Аланы къалай ангыларгъа боллукъду? Битеу барысы да кеслерини ызларын къоймагъанлай, сёз ючюн, Шимал Кавказда жокъду жер. Ала кеслерини ызларын къойгъандыла. Аны къалай ангыларгъа боллукъду? Бу биягъында сен санагъан халкъла, ала бары да бир тилли, бир тюрсюлю, бир культураны жюрютген аллай бир халкъдыла. Жангыз да заманлада ёмюрден ёмюрге къуру да бир ат бла айтылып келмегендиле ансы. Сёз ючюн, асла дединг да, скифлени ичинде да болгъанды ас деген миллет. Болгарланы ичинде да болгъандыла ас деп. Аланланы ичинде да болгъандыла ала ас деген халкъла. Тимур 14-чю ёмюрде былайлада уруш этип айланнган заманлада ол окъуна айтады: «Ас деген халкъланы къырыргъа керек», — деп, ол бизге айтып болгъанды аны. Аны бла бизни атыбыз ол, бусагъатда ол осетинле айталла бизге асияк деп. Ас деген атны бюгюн да бюгече жюрютюп турабыз кесибиз. Алай бла ол скифлени заманларындан бюгюннге дери биз ол атны тас этмей турабыз. Алай болгъанлыкъгъа, хар ёмюрден хар ёмюрге дери, ёмюрден ёмюрге жангыз бир халкъны аты айтылып келмеген. Тукъум-тукъум болгъанча, бир ёмюрде бир миллет бийигирек болады да, аны аты айтылады. Башха ёмюрде башха миллет, онглу, ол миллет дегени тукъум дегенча айтыргъа. Тукъум дегенча айтайыкъ. Ха. Ансы миллет бир тюрк миллетле бары да. Гунну да, скифи да, аланы да, болгары да, къыпчагъы да, хазары да, ала бары да тюрк миллетле. Алай, аланы бир-бир заманлада болгарла бийлик этип, бир заманда аланла бийлик этип, бир заманда асла бийлик этип тургъандыла да, аны бла энди документледе, сёз ючюн, летописле, жазыулада, грекни, Византияны, арабны жазыуларында, анга кёре къайсы бийлик этсе, аны аты кёбюрек айтылады да, аны бла болады. Ансы бусагъатда аланы башха миллетле сунуп, алай окъуна айталла. А къарап немесенг а, терентин деп къарасанг а, ала айырылгъан эте болур элле бир аз-маз затла бла, сёз ючюн, тилни малкъарны бла чегемни тилича, малкъарны бла къарачайны тилича, неда, не билейим, къарачайны бла къыргъызны, къазакъны тиллерича, якутну бла бизни тилибизча айырылгъан жерлери да болгъанды. Алай болгъанлыкъгъа, ала эрттеги бир миллет болгъанды. Аны айтыргъа керек. Бизде бу сагъатда былай тар, такъыр нек болуп къалдыкъ биз? Да аны да барды, хау, бек кёп тюрлю сылтаулары. Жерибизни такъырлыгъы неденди? Ну, эм алгъа аны, белгилисича, Шимал Кавказгъа татар-монгол халкъланы чабыуллукъларыны себепден. Бютеу Европагъа да къыйынлыкъ келтирген аллай бир болгъанды ол иш. Биринчи уа ол ишни, опалахны башы биягъыча Шимал Кавказдан тебиреледи. Дербент тарындан ётелле да, ол сагъатдан алайдан ётгенлей аланлагъа тюбейдиле монголла. Аланла бла къыпчакъла бир болалла да, уруш этип тебирейдиле. Жерлерин сакъларгъа. 13-чю ёмюрде. 13-чю ёмюрде, хау, 1222-чи жылда. Сора монголла аланланы бла къыпчакъланы алдау бла бирликлерин чачалла. Биз сизге ахча да берирбиз, байлыкъ да берирбиз, не да берирбиз дейле, къыпчакъланы алдайла да, къыпчакъла алагъа ийнаналла да, кетелле кеслерини жерлерине, ары Ростов тийрелерине, Азов тийрелерине ары кетелле, Къырым тийрелерине. Ала ары кетгенлей, бу сагъатдан аланланы да ууаталла, ызындан жетелле да, къыпчакъланы да бергенлеринден эсе 9-10 кере кёп да сыйыралла, къыргъан да этелле. Ма алай бла осетинлилени, чеченлилени, Малкъарны, Къарачайны ата-бабаларын, ол аланланы да, алагъа дери жашагъанланы да бирин къалмагъанлай таугъа жыялла да, монголла аны бла кеслерине бийлик этелле кеслери бютеу Шимал Кавказны ёзенлеринде. Сора Итил бойнунда кеслерине жангы кърал къурап, Алтын Орда къурайла алайда. Сора Шимал Кавказ а быланы сабанлыкълары, биченликлери, мал кютген жерлери болуп къалалла. Сора таудан чыгъар жерлеге уа, сёз ючюн, Эльхотовну тийресинде, Змейскийни тийресинде, ма Нальчикни тийресинде, Лячинкъая тийреде, Тохтамыш къабакъ деп окъуна айтабыз да Лячинкъаягъа. Андан сора Заюков тийрелеринде, алайлада бютеу шахарла да салалла, къалала да ишлейле. Аны бла ол таугъа жыйгъан миллетлерин бери ёзеннге чыкъмазча, алайда тиреп, алайда алагъа уллу къыйынлыкъ неме этип, бери ёзеннге чыкъмазча этип къоялла бизни ата-бабаларыбызны бу монголла. Ма аны бла биз бютеу жерлерибизни тас этебиз. Ёзенде жерлерибизни да сыйыралла. Кесибизни да ата-бабаларыбызны таулагъа къыстайла да, таулагъа бегителле да къоялла. Ма ол андан окъуна болур эди, артда Россейни патчахы тюз ол Тохтамыш монголла ишлеген къалаланы ол ызгъа, ол ыз бла бирге Россейни Кавказская оборонительная линиясы дейле. Ол ыз бла ала да аллай къалала ишлеп, аллай немеле, крепостла салып, аны бла бютеу бу Кавказ халкъланы алларын бегитип къоялла Россейни немеле, аскерлери да. Ма сёз ючюн, 13-чю ёмюрде бир итальянлы жолоучу айтады, Тохтамышны хар 10 аскерчисинден экиси, 10-ундан экиси бу тауда тыйылып тургъан халкъланы бери чыгъаргъа къоймагъанла, ёзеннге чыгъаргъа къоймай, аланы сакълап тургъанла деп, алагъа алай жазады. Ма аны бла аллай жерибиз да аз болуп, аны бла ма алай тауда тийилип тохтагъаныбыз анданды. Андан кёрюнеди, бусагъатдагъы бизни жерибиз алай гитче. Ансы, ары дери биягъында айтханымча, жерлени, сууланы атлары, археология белгилери, бютеу Шимал Кавказны жерлери бизни ата-бабаларыбызны жерлери болгъанына бусагъатда бир сёз жокъду. Ол а монголланы хатасы болгъан. Монголланы хатасы болгъан. Андан сора, ну, Тимурну аскери да бек уллу къыйынлыкъ берген. 14-чю ёмюрде ол да ас деген халкъланы, ол да Россейни аскерлерин да къырып, Къобан бойнунда черкеслени аскерлерин да къыргъан Тимур. Сора аланы бютеу барын да къырып бошагъандан сора, Бештау тийрелеринде кеси неме, ставка да салад, аскер да орнатып, алайда немеси болады, алайда орналгъан базасы болады, база дейик. Сора Россейни да, черкеслени да, Къобан тийресинде жашагъан черкесле барын да къыргъандан сора, энди уа, дейди, Эльбрус тийреге айланып, алайда жашагъан ас миллетлени къырыргъа керекме деп, ма алайдан бизни ата-бабаларыбызгъа ол да уллу къыйынлыкъ береди. Ол къалгъан кесекчиклерин ол ууатады. Ол къалгъанларын да ол ууатып, бютеу къалаланы, немелени ызындан болуп, сюрюп айланып, къырып, ма алай. Сора аллай бир соруу келеди кёлюме. Биз, сёз ючюн, Тохтамышны да жауу болгъан эсек, сора Тимур а келип, Тохтамышны ууатхан эсе, бизге да жау нек болургъа керек эди ол, мен аны ангыламагъанма. Неме, Тохтамышны хорлагъандан сора Тимур, сора Тохтамышны сюрюп кетеди. Сюреди да ары, бусагъатда Кураны, Маджар тийрелерине, Бештауну тийрелерине, ол немеледен, ол степледен ары Итил боюнуна сюреди Тохтамышны. Ол заманда бу тауда жашагъан бизни ата-бабаларыбыз а, энди, ну, былай айтханда, партизан уруш дейик. Энди уа келгенди заман деп, артха къайтыргъа умут этгендиле. Ёзенлеге чыгъаргъа. Энди Тохтамыш да хорладыла, Тохтамышны да къыстадыла деп, андан ёзеннге тартылып тебирейдиле. Тауда жашагъан ата-бабаларыбыз. Сора аланы эслейди да, неме, Тимур, огъай, быланы да къырыргъа керек дейди да, алайда айтханымча, Ростов, Азов тийрелеринде, Къырым тийрелеринде Россейни аскерлерин къырады, къыпчакъланы аскерлерин да къырады, ол къалгъан къауумларын, Къобан боюнунда черкес, къабарты, адыг халкъланы да къырады Тимур. Сора андан келеди да, аха, асланы да къырыргъа керек дейди да, ма аны бла. Алай болургъа керек деп, мени умутум алайды. Андан уруш этип башлагъандан сора бизни Тимургъа аллай бир уллу, неме, къажау сюелирча аскерибиз да болмагъанды. Ол бютеу дунияны хорлагъан бир адам. Анга уруш этген да бек къыйын болгъанды. Исмайыл, сорууланы да чеги боллукъ тюйюлдю. Сени жууапларынгы андан да бек чеги боллукъ тюйюлдю. Биз аны кёрюп турабыз. Да мындан ары бардырыргъа боллукъмуду былай «Къонакъда» деген бериулени? Аламат бериу окъуна боллукъду. Башындан окъуна биринчи айтырыгъым, сау болугъуз менден башлагъаныгъыз ючюн. Бек уллу намыс этип, ыспас этип, манга келгенигиз ючюн баш уруп, сау болугъуз дейме. Андан сора уа быллай бериулени кереги бек уллуду. Нек десенг, ёсюп келген тёлю, школда окъугъанла, билгени да бар, билмегенлери да болур. Адетлерибизни юсюнден айтсынла, белгили адамларыбыз кёпдю, тарыхчыларыбыз да кёпдюле. Эки-юч адамны бирге жыйып, бериу этсегиз да, аны да жокъду хатасы. Кесигиз билесиз, кимни чакъырыргъа, кимден сорургъа. Быллай бериуле бек уллу билим да берликдиле. Адамны кёз къарамын да кенгирек ачарыкъдыла. Сау бол.